Jẹ́ a máa rántí ikú nínú ohun gbogbo tí a bá ń ṣe. Gbogbo sáré sìn, sáré sọ̀hún, mo lè ṣe yìí, mo lè ṣe tọ̀hún. Ikú náà ni ká pàyà mọ́ra, ká jìyà títí, ká ralé, ká ralẹ̀, ká kọ́lé, ká ra mọ́tò bọ̀gìnì. Ikú náà ni gbogbo ẹ̀. Ṣùgbọ́n ṣá, ẹ jẹ́ a rántí wípé bá a bá kú tán, ìwà rere tá a bá hù yóò ṣì wà láyé àtàwọn tá a bá ràn lọ́wọ́. Nítorí bó bá wulé, ilé á wó dànù. Bó wọkọ̀, ọkọ̀ á gorí odó. Ṣùgbọ́n tá a bá wá lọ tán, kí ni wọ́n ó mọ̀ sọ lẹ́yìn wa? Tá a bá pàyà mọ́ra títí, tá a kọ́rọ̀ tó pọ̀, tá a kó jọ, ọmọ ẹni á jogún ẹni, á tẹrí gbogún, á kó sí wàhálà. Ṣùgbọ́n lẹ́yìn ẹ̀ ńkọ́, òun náà á bẹ̀rẹ̀ àròyé. Bẹ́ẹ̀ ni ti rí, lànà rí, bẹ́ẹ̀ náà nìjẹta rí, bẹ́ẹ̀ lọ́jọ́ gbogbo rí. Ẹ wá jẹ́ a máa ṣe dáadáa, ká máa rántí ikú nínú gbogbo ohun tá a bá ń ṣe. Nítorí ó ṣòro ọ̀pọ̀lọpọ̀ ọdún láyé lónìí, òun súnmọ́ kú ni. Ojoojúmọ́ ni kó wá ń súnmọ́ ọjọ́ kú tiẹ̀. Adẹ́dàá ò ní jẹ́ àfọjọ́ ọlọ́jọ́ lọ o. Á ṣe rere, ṣùgbọ́n ká ṣe rere kì í ṣàdúrà bí kì í ṣe wípé ká bẹ̀rẹ̀ sí ní máa wu ìwà rere nítorí àmọ́jọ́ tí kò wá kọ. Èyí kì í ṣe láti dẹ́rù bẹ́nikẹ́ni, ṣùgbọ́n ká lè máa ronú, ká máa rántí wípé ojoojúmọ́ bí ìṣẹ́jú ṣe ń lé sí, tí ọjọ́ ń gorí ọjọ́, bẹ́ẹ̀ náà ni kó wá ń súnmọ́ ọjọ́ ikú o. Àmọ̀kẹ́ lèmi ń jẹ́ o, ọmọ wọn ní ìlú Òkè o. Ire o.